Also Scout sinn bedeit fir mech, dass een zesummenhält, dass ee sech géigesäiteg ënnerstëtzt, dass ee vunenee léiert, dass een op d'Liewe virbereet gëtt. Am beschten un de Scoute gefält mer perséinlech de Zesummenhalt deen ech mat all den anere Gruppen hunn, generell einfach d'Kollegen déi ech iwwer de ganze Land gemaach hunn an iwwer aler Länner. Um Scoutismus am Allgemenge gefält mer, dass mer all zesummenhalen, dass ee fir deen aneren do ass. Dass eng gutt Schoul fir d'Liewen. Also ech mengen nëmme sou Saache wéi Saachen ze organiséieren, ze plangen, autonom ze schaffen, Responsabilitéit iwwerhuelen, dat zesumme mat Kanner, mat Jonken an der Natur, do léiert een definitiv eppes fir d'Liewen, jo. De Scoutismus huet mer mat op de Wee ginn, dass een deenen aneren hëlleft, dass een eng Hand mat upaakt, dass ee fir en aner do ass. Teamwork mécht ëmmer Dreamwork, dat heescht jo, also Teamwork ass wierklech ganz wichteg an de Scouts fannen ech. Alleng kriss de zwar Saache gemaach, mee et ass ëmmer besser zesummen. Si hëllefen der wanns de eppes net esou gutt kanns oder si ginn der och Mut. Si gi lues a lues méi selbststänneg. Mir sinn natierlech ëmmer dobei fir ze hëllefen, mee si gi sou lues op d'Scoute virbereet, wou se da scho wierklech selwer méi grouss Saache bauen. Zum Beispill leschte Kéier hunn ech vill geléiert mat der Aaxt ëmzegoen a net méi sou vill Angscht mat der Aaxt ze hunn. Ech hunn mat hinne geléiert ze deelen, ech hunn mat hinne geléiert ze bastelen, ech hunn mat hinne geléiert wéi een am Bësch ass, wat am Bësch ass. Ech hunn och mengen esouguer scho geléiert wéi ee Feier mécht. Et ass schéin ze gesinn, dass déi Kanner ëm déi mir eis gekëmmert hunn, wéi si kleng waren, dass déi elo och wëllen dat weiderginn un déi, déi elo do sinn an deenen dat wëlle bäibréngen, wat mir hinne bäibruecht hunn. Meeschtens geet et am September un an dann ass direkt am Ufank eis Montée. Do kommen dann déi verschidde Kanner deemno wéi an eng nei Branche eran, sou dass dat ëmmer e groussen, grouss Evenement ass. Also d'Montée ass schonn ëmmer e flotte Weekend an esou e Start an d'Joer. Zum Schluss vum Joer ass ëmmer de Powwow. Dat ass dann dat grousst Fest, wou dann alleguerten d'Scoutsgruppen aus dem Land sech zesummen op enger Plaz treffen an dann dat Scoutsjoer ebe sou clôturéieren. Et ass einfach e schéinen Ofschloss um Enn vum Scoutsjoer, wou jidderee sech nach eng Kéier gesäit. Et si sou vill schéin kleng Momenter. Mir erliewen, et erlieft een ëmmer eppes Neies. Dee leschte Camp do, dee war flott. Ech mengen de schéinste Moment oder schéinsten zwou Wochen déi ech hat a mengem Liewe souguer, dat war wou ech um Jamboree war an Amerika an et war einfach wonnerbar. Ech hunn einfach mat esou ville Leit geschwat, esou vill verschiddene Länner, ech hu esou vill Frënn gemaach mat deenen ech haut nach ëmmer schreiwen. Et ass ëmmer flott mat hinnen, et ass ëmmer en Challenge, et ass ëmmer, et ass ëmmer flott mat hinnen zesummen ze sinn. Jo, haaptsächlech op Campen, wou ee mat senge Kolleegen zesumme villes erlieft an Erënnerunge fir d'Liewe schaaft. Jo. Vill schéi Momenter geschitt einfach, wou een zum Beispill an der Nuet nuets schlofen ouni Daach iwwert dem Kapp an dann schléift een ënnert de Stären. Beim schéine Wieder, d'Wieder ass och ëmmer wichteg, mee och wann d'Wieder net esou gutt ass, kann een awer eng flott Zäit hunn. Ech mengen et gëtt ganz wéineg esou sozial Momenter wéi an de Scouten, déi esou wéineg brauchen u Material, wéi dann einfach eng Kachsortie zum Beispill, wou een einfach um Feier kacht, dono an iergendengem Zelt schléift, ouni grousse Luxus. Mee dat ass genau dat, wat dat ausmécht, eben sech op déi Basissaachen ze berouen an an trotzdem méi wéi alles ze hunn. Et kann ee vill Zäit mat Frënn dobausse verbréngen, et huet ee Spaass an et ass een och vill dobaussen. An de leschte Joer si relativ vill Membere bäikomm, sou dass mer am Fong elo gutt opgestallt sinn. Dass déi dat alles bénévol maachen a sech Zäit huelen, fir, jo, gemeinsam Erliefnisser ze schafen an Erënnerungen ze schafen, déi fir d'Liewe sinn. Déi elo do sinn, wann ech haut kucken, déi sinn extrem engagéiert. A muss ech och soen, mir maachen dat jo alles fräiwëlleg, et ass bénévol. Scout ze sinn ass ëmmer probéieren all Dag eng BA ze maachen, ëmmer eppes Guddes ze maachen. Ëmmer ze probéieren de Leit ze hëllefen déi ronderëm der sinn, well si wäerten och ee Fall hëllefen. Dat Zesummegehöregkeetsgefill, dass een einfach mierkt, ok mir sinn Deel vun eppes ganz Groussem an dat ass einfach schéin do da jo mat derbäi ze sinn. Wann s de Loscht hues mat Mënschen ze sinn, wann s de Loscht hues deng Erfarungen ze deelen, wann s de dech nëtzlech wëlls maachen a wann s de wëlls flott Momenter erliewen, dann sinn d'Scouten einfach déi richteg Plaz.